E nou'n reisi retabli stabilite, nou'n reisi anmenn konfyans dan lekonomi Sesel, malgre ki i ankor annan serten difikilte. E swivan sa, e sirtou apre ki nou'n reisi avek Paris Club pour nou reschedule nou bann debt, e resaman avek bann commercial bondholders e noteholders ki nou'n reisi kapab ganny lakor ki zot redwir zot debt par 50%, avek balans ki pou ganny peye ziska 2026. Bann rating agencies e Fitch Ratings an partikilye, in deside pour li prezan sorti e dir, pour dir, an regardan sa sitiasyon lo Sesel, li pare pour met en rating ki apel en B minus, ki sa i en sovereign rating, me lo short term foreign currency lo Sesel, zot in donn en B. Me avek toulede, zot in donn sa ki apel en positive outlook. I en devlopman ekstrememan pozitiv, non selman parske son rating li menm i en B minus, me parske sa sinyal ki ou pe donnen pour sorti pli ba pour vin pli o, se sa ki pli enportan. Ou ti kapab en B oubyen B plus, et cetera, me se sa sinyal ki enportan. Ou pe sorti pli ba e ou pe monte. E an plis, ou annan en positive outlook. E mon krwar sa i en lendikasyon ki kominote enternasyonal i annan konfyans dan lekonomi Sesel, e mon krwar i pou ed nou dan nou bann demars pour nou kapab kontinyen ankouraz envestiser pour vin Sesel, e bann ki deza la, pour zot vwar ki nou annan en kantite lespwar pour lavenir.